Аамҭала аруаҩ иуалԥшьа анагӡара рылдыршон астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи. Ирццакны абџьар аимыхра, мамзаргьы ицәгьоу амҩақәа рхысра, имаӡоу аинформациа аԥшаара, аҭоурыхтә дҵақәа рызхьаԥшра, аҵыхәтәан аиааира абираҟ аԥшаара. Ари зегь мҩаԥысуан раԥхьаӡа акәны арра-патриоттә хәмарра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аамҭа аимыхра 7 секундк акит, 7-6 секунд аибыҭара, нас вообще зегьы 26 секунд. Иарбан зегь реиҳа ицәгьоу аибыҭара, мамзаргьы аимхра? Аибыҭара ицәгьоу ҳәа ус акгьы аӡам, унапы ашьҭалара, ас ааижьҭеи шьҭа шықәсык ҵуеит, аҩбатәи акурс ашҟа сисит, ҳаҿуп постоянно аимыхра, аибыҭара. Иахьатәи ахәмарра азыҳәан аиааира ҳгоит ҳәа сгәы иҭоуп, ус сгәы иаанагоит, нас ҳахиоуп, ҳҽазаҳҵоит, хәыҷык ҵуеит. Ажәабатәи класс аахыс еимысхуеит, еибысҭоит. Усҟак снапы зыскӡомызт, аха абрахь ашкол амилициа санааи, иаҳа сҽазыскит. Усҟак исызҳәом, ирлас еибысхуеит, еибысҭоит, аха зегь раасҭа ирццакны инасҵаз 21 секунд рыла иаасҵеит. Зынӡа иалахәын хәҩык рыла ишьақәгылаз бжь-командак. Амилициа ашкол, Аҟәатәи арратә азеиԥш командаҟаҵаратә ҵараиурҭа, ҳтәыла араионқәа рҟынтәи аҿар. Урҭ зегьы еиндаҭлон ирылоу рылшарақәа зегь аарԥшны. Еиҿызкааз, нас, ара аиҳабацәоуп, убас иҳадҵаалеит, арзаҳал аарышьҭит, ҳаргьы ҳахаҵгылеит, ара Минобороны ҳацхрааит, иҳарҭеит азин абра амҩаԥгара азыҳәаны, ҳара ҳкомандагьы алахәуп. Ари сгәы иаанагоит, аҿар изызҳауа зегьы иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан даара еиднакылоит, рԥышәақәа еиздырҳауеит, аҿар еибадыруеит, иҟаз аибашьра ду ахҭыс рхашҭӡом, аԥхьаҟа еихаҳаны аҿар иддырбартә еиԥш абри аҭагылазаашьа рымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ари апроект аԥшьган акультуратә фонд «Платформеи» Урыстәыла атәылауаа рыхьчара иазку ацентри рыбзоурала. Урҭ адгылара рырҭеит Урыстәыла ахадеи грантқәа рфонди аицлабра «Аԥсны аԥҵаҩцәеи». Арратә хәмарра хьӡыс ишьҭнахит Кавказ азы аибашьра, аибашьцәа рымҩала. Я думаю, что сегодня они покажут себя, как вести себя правильно в команде, что такое защищать свою родину. Ну и, наверное, есть такое выражение: «Мы своих не бросаем». Так вот, сегодня они продемонстрируют эти способности быть единой командой. Арратә хәмарра еихшан ахәҭақәа быжьба рыла. Ихәы, ииашаны ацхыраара шиҭатәу азкын ахәҭақәа руак. Уи аҿы ацхыраара ҟарҵон аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Алахәылацәа зегь командала еицлабуан. Уи алагьы дара иаадырԥшыр акәын ацәгьеиԥш ирымоу аӷәӷәара. Ас еиԥш иҟоу апроект азырхоуп аҭоурых агәаларшәареи аҿар рыԥсадгьыл ахь абзиабара рылааӡареи. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.